uzagenda n'imodoka iyo ugiye kuri Kotebu cyangwa ukajanda umuza mu kazi wanyu umuntu wese tetike haruzuganda mu gatondo undi akagenda nimugoroba undi akagenda ku manywa ariko bajye abantu bose baba bakatishije kuvuga umuntu wese uri ku isi umuntu wese yicaranye agatike kuja mu ijuru. Sema amen. Nubwo imodoka yawe itarashikirwa umwanya n'umwanya wawoshika ikakuja. Bana sabu none bose kandi gusubiramo kandi mureke tumurize DJ rero ukuntu abigira aduhagaragishe hamwe nanone nyene bihaha kugira ngo tuza sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Kugira tusubiramo DJ nawe afata hariya n'ushaka kwashira kabuye urabe ukuntu wihangana tukarangiza nk'umukungu wahagaze nta kundi ariko kandi hari umuntu uza guhumuriza ntahumurize kandi ntabike kama yicara ndetse kama agaragaza ngaho cyane ariko ntubabaye. Sema amen. Yamutwaye ari we Yesu. Nta muntu urusha Imana imbabazi yatari uyu mwana wayo kuko twese hanga umuntu umwana aramutse ari wawe ari umupangane muri vakansi wawe kiwo aje tanu muri vakansi nukuba cyasuye wawe yavu. Amen. Sema amen. Cyeke we baracana ngo amagaragaza nta urusha so umwana imbabazi kandi usira umwana ni Imana. Turanga papa kugira ngo Bwana sifiwe. Ngira ngo twaje guhumuriza bene data. Tukareba naho ni nkaho ntacyo tuba twaje nko gukora, tuba twaje nko kumwongera. Ariko ndashima Imana ejo jewe sinabonetse hano. Amen. Ndabaza ati se amerewe gute? Jonje ishobora umunezero no kwishima abana n'umuryango n'abavandimwe twaje kubahumuriza ariko kandi namugana muhumurike kandi mwihumurize. Bwana sifiwe. Haleluya. Jewe nigeze kubura umwana wanje umukobwa yari muto cyane yari afite imyaka 3 ngo ndangize mbwira abana ndababwira ngo nta kundi uzoza mpumuriza abandi kandi nkunda cyane we nta ngo mare mbwira madamu ndamubwira ngo tuyobore igisimba cy'uyu munsi kugira ngo abandi babone guhumurika nuko twebwe ubwacu tubanza guhumurika. None ga muhumurike umuntu ugifite akajonjobero gashire izina rya Yesu. Iki gisirimba tube nk'abirukanka tugere nkiriya hirya tube nk'abareka ibyubahiro bukeya kuko hano ntabihari siko rero tube nk'abiruka gutya tugaruke. Amen. Abantu nabo bagifite akajonjobero muhaguruke. Amen. Zamuka. Hallelujah. Yes.